Mau tanya dong, untuk kamu yang tahu mouse macro gaming ini, tolong kasih tahu ke aku sekarang. Kira-kira ada nggak sih mouse macro gaming yang harganya 200 ribuan punya aplikasi selengkap ini? Soalnya aku beli yang Logitech ini, aplikasinya itu cuma bisa setting sebatas ini aja, nggak bisa selengkap ini. Soalnya aku mau bikin video tentang mouse gaming lagi seperti dulu. By the way, aku kan pakai mechanical keyboard Ajas AK820 GTS Pro ini. Dan ternyata keyboard ini itu punya macro manager di aplikasinya. Dan ini udah aku setting ya untuk AWP dan SG. Dan coba kita tes buat main game gimana performancenya. Dan untuk perbandingan aku udah setting mouse macro ini untuk main game. Dan ini pengaturan script yang aku pakai. Nostalgia banget ya main game ini. Tuh lihat, banyak item-item yang masih belum aku pakai dari dulu. Ini dari zamannya game school, itemnya masih nyangkut ya. Tuh, ini item-item game-game lama nih. Siapa yang punya skin-skin seperti ini? Coba tulis di kolom komentar ya. Ini percobaan pakai mouse macro. Oke, seperti itu. Dan sekarang kita coba makro dari Ajas AK820 GTS Pro ini. Oke, ini buat nembak enak nih. Oke, keker, tembak, keker. Oke, tembak dulu. Reload dulu ya. Dan sekarang kita coba lagi. Keker, tembak. Ya, keker, tembak. Oke, mantap. Respon time-nya mantap ini. Ajas AK820 GTS Pro untuk setting makro. Buat main game bagus.